Sei Manipur khou hei kage naliangmei thu nchun zaenghmei the. Ai rui na makumh e. Mi tuang nchun zaenghmei phungc guang dat nimei hei tabui thiak khou sw ni cho tw e thei, Manipur khou bammei leader nunc guay rui na chwn chamv lung chamv pwkhou suai mak nga, mi hei zauckauhmei ta thu phungc guang dat puni, kaniw che ni hi puni the. Kumna suai sw nuh lana khat khat ta swluai sw tia dat rui kho twmei hei hi puni the. Kumzat ki kaganv khat khang kaniw thei bam nuh e. Kumzat ki mi tuang nchun zaenghmei ta thu tingsaeng nai ni ta rou ge. Kumna kaganv khat khou rih ni sw datna ni bam puni the. Nchun zaenghmei phungc guangmei twmei ai khan e. Aniu football zaenghmei ganv ta ni how the. Kaganv kathuic team guay khou tei, black people twmei thu meicmiwmei twna kum sa tuang the. Kaniw ni neilou de tu e kum sa ti tha. Meicmiwmei twmei hei America khou padik the. Americamei phaan swna ball ni nsui bam tuang the. Americamei tuang thiak e tu kum bo tiki, kaniw khou guangmei guay ta Americamei khang kaulou the. Sei Tamenglong khou bammei ta zuanghmei nunc guay hei Tamenglongmei ra di the. Kaniw ni Tamenglongmei twna kum sa puni de. Kumna nei khat ka thu aniu suang sini kaniw ni maansei ni gay pat puni. Alou khou rui na ningting tangmei hei puni hian ku puni the twmei aniu thay de. Kumna zauc ni Tamenglongmei ra di the kaniw hei. Kumna Manipur khou bam gaymei ntaimei nunc guay hei majority ta ding khe, kum saimei hei maansei raumei the, kumzat ki kaniw heimei gay the. Maansei IAS thau kummei ganv khou example khang, ntaimei ganv khat kanei pat khou Kukimei ganv padeih panguh hei kumna ni pat ding khe, Nagamei kaniw thu khat sini pat mak ding the. Kumna bammei tuang lulung khou ta jealousy ni nai nai chang khe. Nagaland ganv na ti Kukimei rui kapi sw ding e, Imphal khou, Churachandpur khou kaniw rui rana kapi sw ngam timei thu, kumna jealousy tei thu nai mak tuang nai puni the twmei aniu how e. Kumna kaniw khou chwn cham lung chammei phungc guang dat kho tw e thei thu, Kukimei ni swan mak ge, hei, ntaimei ni swan mak ge, Nagamei ni swan mak ge, meic gaymei lung cham chuyna nchun zaeng gay sw ni the. Rih sw pumei ganv khou, aniu tu zaeng khang nai ni tuang ra mak ge, kumna aniu tuang development twmei ni khatna sini nai dat ni tuang the. Rih sw khang asi mi khou tei gut kan pi tuang e. Kalumlu kasing phay khat tamruhna kathumh tuang akhat hei chwn cham lung cham ma bammei hei di kam kha gay kan tu cho, aman kan tu cho twna kum saloumei nchun zaenghmei rui na padik nga neilou zaeng gayna bammei kaikhunc ta tei ni sa pi tuang the. Sei nang khou akhou hei tabui kage na cho tw e, nchun zaenghmei the. Nchun zaenghmei twmei hei Hebrewmei lat khou thu shalom twna ni kum sa the. Shalom twmei kabo hei thow kha ge. Kumna mi hei tabui kum bo tiki nchun zaenghmei twmei tuang hei nang khou nchun zaenghmei na kan diu. Kumna sa pui tha, kumna kaniw rui ni sa hak, sa han datmei ta, nang khou ni nchun zaenghmei na kan diu twna kumna kaniw thu sa ra ra bam the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista ganv khou ni kumna sa bam tuang the. Shalom twna sa bammei hei, Hebrewmei lat the, kumna mi hei tu kum bo tiki, nang nduan gay o twna Paul rui na kadi bammei ta, nang khou nchun zaenghmei nai diu, nai diu, nang nduan gay o twna kadi bammei tuang latkaeng e tu e. Hei ka, hei a chakhwang swmei ta ni kum sa pi tuang the, ai gayna bam de twmei ta ni sa pi tuang the, kum tina meaning hei thu, kathuk hei thu mpeyna khat nai e. Shalom tw bammei hei. Aramei ni Shalom School twmei ling palou e. Kumna Shalom Church twmei ni khou e, aniu Tamenglong town khou ni nai ding the, Imphal khou tei ni hotel za ni Shalom twna samei ni nai the. Kaniw kabam guayna khou Shalom hei kahaw, nchun zaenghmei meic gaymei kahaw the. Nang khang ni kage nai the, khang ni kage nai the. Kum ti pi zaeng khou na, Paul rui na katuang greetings ta, aniu Bible study swna takei bammei tuang First Corinthians chapter 1 tuang khou kumna kamei rui na reyliangmei swna verse 3 khou ta salou the. Aniu Pu Ravguangc khatni Poubauhmei Jisu Khrista khou rui zauzian khatni na nchun zaenghmei nangniw khou tiilou pu diu. Paul tuang chithi kaguay khou katuang greetings sa nchun zaenghmei nai diu, shalom twna kumna sa bammei hei katuang lat ra di the. Hei thu Paul tuang greetings tike twmei kum meic gaymei rui ni thay the. Kaniw ganv khou ta ni ta ta now tina khang khe kum zauc ki hei a, maansei guayna rui na sa bammei tuang latkaeng the, Shalom tw bammei hei. Mi tuang kabau kiu thu nchunzaenghmei twna kum sa tu tuang e. Peace twna sa bammei hei, thowkumhmei rui thu English khou e, peace tw bammei hei kakiak kiak ta ni sa, mpak parey reymei ta ni samei the, PIES, CE tw kan ta kum the. Ani spelling tei thu hylou mak khe kum zauc ki, peace twmei hei lou kadat rap e the, kumna kakiak kakiak kumna pat pui tuang the. Bak parey reymei ta ni kumna English la khou kum sa e, tei sa kadat rui tei thu aniu lou lanmei tei ni nai the. Kumna zauc ki peace tw bammei thu nang khang ni kage nai the, nang kaikhunc khou ni kage nai ramei kiu peace ra tei nchunzaenghmei the. Kumlana aniu church khou ni the, aniu nam khou ni the, aniu tuang town khou ni, aniu tuang jati khou ni nchunzaenghmei twmei thu meic guayna kage nai rap the. Khou e aniu scripture pammeipui tei rui na pou patmei tei John 14 tuang 27 khou samei ta, nangniw khang atuang nchunzaenghmei ti e, tiki mbaanv rui tiimei kumna ai tii mak ge twna kum sa na. Mbaanv rui tiimei thu kala tei sa kamei kumna peace agreement hei country guayna kumna sw nuh e na. Indiamei ni kumna sw ta bam tuang the, rui sw na ni twna anei kathun nchunzaenghmei bam khou twmei sw e ki, hei tei kaganv khatna khang de kaniw kumna kana ka ta rui sw thau ta ra ra bam gay tuang the. Kum tina Jisu Khrista rui na nchunzaenghmei tiimei thu tabui cho tw e the thu, Jisu Khrista rui na nchunzaenghmei tiimei thu tingsaengzaeng tuang peace, eternal peace. Mi thu supernatural peace twna ni thowkumhmei rui sa the. Mi thu bailatnamei de twna kum sa e. Jisu Khrista tuang nchunzaenghmei thu tabui cho tiki tau scripture pammeipui tei rui na John 14 hei tabui kummei tuang cho tw e, Bumaengh Nthanmei guangloumei tuang pary the. Mi tuang Bumaengh Nthanmei tei rui nang khou guanglou pwkhou, nang khou, nang lungc khou tei nchunzaenghmei lou taw puni the ta tuang e. Bumaengh Nthanmei tei nang khou guanglou pwkhou, mi tuang nchunzaenghmei tei nang lou taw puni the. Mi tuang Bumaengh tei nang khou rui na tat pat dat mak ge. Kumna kamei rui na tingsaengzaeng kum nai puni the. Ringh bam, Jisu Khrista ta lwmlou ra tw e tha, nang khou tei nchunzaenghmei tei guang puni the. Tabui kumna tiki Jisu Khrista theiclou the khatni ringcthau dat kan the. Kum timei thu nang sai thei bam puni, nthuan thei bam puni, zingbangc thei puni, kaluan thei puni, zu zuna zimmei ganv khou ni zu zu the, aeroplane tuangmei ganv khou ni zu zuna aniu Jisu Khrista ta louloumei nunc guay thu kumna zu zuna tat pui tuang the. Kalam thu Jisu Khrista kazauhmei tuang panty khou tei thu zu zumei tei kumna nai the twmei tei kumna salou ni e. Kumna tau hei Acts chapter 18 tuang 1 to 17 khou tei ni zauc e the, Corinthiamei tuang town, city lam tei kumna salou e. Kumlana, Paul hei ni city dai daihmei ta target sw the katuang mission hei. Acts chapter 18 tuang verse 9, 10 khou tei ni kamei hei Jewsmei nunc khang khou delou ni tuang the, synagogue khou ni guay rey liang a preaching ni sw tuang the. Kum sa tiki kata tei nuh mak khe, kum pi zaeng khou rui kamei hei Gentilemei nunc khou aniu kummei rav ta thay makmei zat khou kum kamei rui na dinc na pi tuang the. Kumna Corinthiamei tuang church guay nchunzaenghmei mak khe, zaengthakmei mak khe. Kumna kaniw tuang tabui lulung khou rui na sw bo, Paul zaeng khou rui, kumna the Apollos zaeng khou rui, Aquila zaeng khou rui, Priscilla zaeng khou rui, hei la khou rui na Timothy zaeng khou rui, kumna the Crispus, kumna the Sosthenes tw bammei leader na gayna, leader hei gay si nai tuang. Kum timei thu Paul hei reyliangmei church lingloumei pu thu the Corinthia khou. Kumna kamei rui na ni kaganv sa khou pastoring tuang ministry hei ta kai bam khwang khe. Hei tang tei Apollo khou nsinlou dat the. Ni First Corinthians chapter 3 tuang verse 6 khou tei zauc pui the. Ai rui na linglou the, kumna Apollo rui na dui zuanna Ravguangc tuang lat tei kumna zuanlou the, tii thaylou the, kumlana Ravguangc rui na tidai thaulou the, twna kum sa e. Hei khou rui na dinmei thu Apollo hei ni pastor swna mi tuang church ta tei zaucsin bam e twmei kumna aniu how e. Kumna Paul ruina Stephanas tw bammei kaikhunc ti hei kamei ruina guangmei ganv khou Christian ni swrey liangmei kaikhunc the. Aniu First Corinthians chapter 16 tuang 15 khou ta aniu zauc pui the kumna how the. Hei, 3 kamei convert sw patmei ta aniu First Corinthians 16 tuang 15 khou ta zauc pui the aniu how e. Paul ruina hei dinclou pui tuang the, mi kiu thu, church e takumna sw bam cho twmei ta thay kang khang tei kumna saloumei the. Kumna salou e. Mi na hei First Corinthians 16 tuang 15. 16 tuang 15. Kumna, khou e, Stephana kai, kaikhunc hei Akaia khou Christian sw pareymei kai e, twmei nangniw thay e. Kakai hei Ravguangc mei nunc ta siamruai swloumei kai e. Chana thiu, ai nangniw khou zaenghuay e, twna kum sa e. Mi kumna, mi kumhmei nunc khatnina baihmei taanv ruaymei nunc rui zayloumei bangc khou tei bam chuyna bam o. Paul ruina, Corinthiamei khou tei convert sw reyna bammei tei, kamei ruina tithaylou pi tuang e. Khou e zauc tiki Corinthiamei tuang problem mei solve swmei thow chona ani kumna khatna zauc bam tuang e, tha thow ruina kadamlou chona kala tei pop pat kanmei ganv padeih pung charuk sanei tei ni nai e, hei niw tei ni karam bam kan e. Kumna sa tiki, hei e, Timothy ni important part lou hak de, heipu lan the nina ai ning tuang e. Paul lan ni piu ling the, kanei nduang ling the. Kumna sa ki zauc chuyna zauc dat tiki, khou e, maansei kathuklou bammei maansei akhatna thu nai e, mi kiu thu Titus tw bammei pu hei ruina. Mi tuang, ta Corinthia khou pat bammei problem guay tei solve sw kan tuang. Mi hei tabui khou nai cho tw e tei thu, Second Corinthia 16 tuang 19. Second Corinthia 16 tuang 19 khou tei aniu zauc pui the, khou e how e. 16 tuang 9. Sorry. 8 tuang 16 de. 8 tuang 16 khou ta. Kum salou e, Tita khatnina kapammei nunc. Kumna verse khatna kha paulou ni the. 19 khou ta. Second Corinthians chapter 8 tuang 19. Mi ru khou tei rui, kamei rui, aniu rui, nkhalou ni chakmei le kazauhna, Poubauhmei hym khang mi nzianmei taanv, sorry, taanv taanc bammei duan khou hei, aniu le taanv nchamna mei salou rui thu, mei ro nunc ngai cham mak khe. Aniu le taanv nchamna, nkhalou khang phuamling guay rui kapou patna ndiuloumei pu ni e. Hei Titus tw bammei pu ti hei, association rui samei thu Christian kaguayna kariumei hei ganv tei ni, lwmmei kaguay tei, kandih kaguay hei kariuna bammei tuang the. Mi tei Acts chapter 15 khou zauc tei how e. Kummei nunc tei ruina kapou patlana ndiuloumei pu e twmei tei Paul ruina nthan thiak thena Tita lam khou kumna salou the, kamei ruina Corinthiamei bam khou tat lana Timothy ta ni ndiulou de, tabui bui salou de, kumna zauc ki Tita tw bammei pu hei ruina Corinthiamei tuang problem guay hei kamei ruina solve salou tuang e. Hei kiu thu meic gaymei, kapi swmei rana de kum bam sini kandihmei rui ndiuloumei thu hei e, Titus tei ndiulou e. Kum tina Titus ruina hei tuang problem guay hei solve swna bammei tuang e. Kumlana, RBCC rui ni taanna bammei hei tabui kum bo tiki, aniu meic gaymei phaan swna, RBCC tuang phaan swna, maansei khat tei e, kumna tei ganv nai ganv thumh tei e, church kha khou problem pat pumei ganv khou kumna ndiulou lana kumna tana bammei ta ni how e. Hei tei kumna Corinthiamei tuang church khou tei ni kumna tana bam khwan e ta tuang e. Kumna aniu rui na kage namei thu tabui cho tw the thu, Jisu Khrista hei di the, baihmei ram mak khe. Khamhliang khou ai salou nimei thu, Mark chapter 4 tuang verse 39 tei pou palou dana kumna luai khang ni sw khou. Tu kumna problem hei solve sw kan bo twmei tei Poubauhmei Jisu Khrista kaha rui na swloumei tei aniu luzau khou. Mark 4 tuang 39. Khoutei kamei thauna puanzing ta tei luna, rey rey o, rim rim o twna zeihlat khou tei sa the. Khoutei puanzing tei nthaek kan the, khatnina nchung rim rim kan the twna kum sa e. Aniu hei Poubauhmei Jisu Khrista nai e mei sini amuh sui swmei ganv ni nai the. Kumtimei thu kaniw puanzing ta rana zauc the, kaniw tuang hi ta tei puanzing rana aluak khang sw the. Kumtimei thu kaniw ni ping the, mpeyna kha ning makmei tei nai the. Ravguangc rui na kaniw ta kadanlou bam de twmei sini amuhmei na kumna Jisu Khrista ta tei kalu kalan nsiang thau ta lana, aniu amaan zang puni the, thei ngam kan puni the twna Jisu Khrista khou poulou pumei ganv khou Jisu Khrista rui na, rey rey o, rim rim o na mphut kan thena, puanzing ta tei mphut kan the. Kumtina puanzing nganvna, duiluan nganvna, kumna puan nganvna kalat piu the. Kumna kamei thu Creator damhmeipu Ravguangc lamei thu kalat hei aniu piuna sw e the thu, aniu panty khou nchunzaenghmei hei nai puni the. Salou pi tuang the, swlou thaloumei guay khou Ravguangc rui na suaihiamloumei sw di tho.